Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar. Mei jaripon mei hem pu kehai Dhoniram Timung pen kechenglo. Dak ilitum along pini labangso mei along alohi sarpo aman pen nangchetongdun. Ilitum along dun meiphu kehai Rajesh Tisso lapen kongchunbang kehai Sarkiri Rongphar, anparta organizing secretary kehai Kursing Timung pen kechenglo. Dak LA along meiphu, Howraghat meiphu kehai Suren Kramsa, anparta Korkanthi along pen asongjapo kehai Daniel Teron pen kechenglo, ahin ahin pen, constituency ahin ahin pen nangchetongdun ameiphu chunbang pen kechenglo, asongjapo songjapi, anparta so-arlo dak amei along pen nangchetongdun Howraghat LA along akehaipi Risika Milikpi, lapen anpar sitame Central Youth Wing along pen nangchetongdun kehai Gobin Rongphar pen kechenglo, dak nelitum ingni raprap, chethan chimum raprap asongjapo songjapi kedo-an, lapen dak nangchetongdun rong asar, rup asar, kethe keding, riso nimso aklem angphar kadokave aphan neli ning aklongsi pen kachinghon akardom pajir-iklo, kardom. Kechengsi alam neli ahin pen pini kepinpur pon kangtung abang lahelo, kachesong along jasemet so-arlo pusi chethan thang ke di. Komane arjulonglo ma, epu longri pu arjulonglo ma, arjulong ke di. Oh, ipi longri pusi pu-i. Lasi kaiketa so-arlo aphansi panongdam. Lapen ipi alam pu-i. Karbi alam ta ipi alam pu-i. Epu alam pu chethan the ke di. Oh, ipi alam, ipi longri pusi pu-i. So-arlo atumsi kekim kerang, laso aphansi kipudam. Pirthe aphan ta English atum, areng kelok atum ta Father Earth tame. Amonit atum lapu kamatha jongjong ahut abangke lasi mathatha ho. Sopinso atum pen chepangbarlo pulotangte so-arlo atum ajakong asapso jumuchot pusi chemathatha. Di, lapu kamatha jongjong he. Seta la kali. Jakong ke e-ok ajakong along kali mati. Jakong ke ili kamatha alongsi do. Kamatha le ingtangraklo te nangli jakong ingtangraklo. Rongpharpi Rongbe, cho pen parok recho asaikhi atum aphan cho pen kipu dak ke kosonsi laso ajakong chelongloklo. Chemarkot nang pute hala parok recho along asaikhi ingtang munak tahai ke di. Chemarkot nang pute. Seta Rongpharpi Rong Ser pungset, chotunset, kodak putar lemdet, Karbi Anglong chethangset. Jirpo amen chelong-idet. Yo. Di. Alam ke, riho ke, Karbi atum a-traditional ahan lo lagi. Di. Traditional pulote chinilo mati kadokave ta. Ilitum inglong aso atum ahan lo. Lasi, pini labangso Rensing Rongpi along APHLC mass joining kepado along mei charipon mei pro kehai lapen itum kachinghon Vice President akehai Rajesh Tisso lapen General Secretary Sarkiri Rongphar kehai. Hai. Seta neli ahin pen kachiningri abang lahelo, mo heta pu-etlo. Vote kejok apor ahut abangke ne BJP alongsi do, ne Congress alongsi do, ne ASDC alongsi do, ne Aam Aadmi along party alongsi do pu abang chetene ik buk tha. Vote kejok apor ahut. Kadokave Karbi Anglong arat kedo-an aphan chiningrilo, vote kejok apor ahut ke jok ta nangchechardunde, vote kejok ahut an abangke nangtum aphan chiningrilo, APHLC asong aphan. Vote epak, akaprek kejok he vote epak an ke nangjoklok tha. La non 2027 2026 laso adak an, ajak an parliament election do-an abangke APHLC asong aphan vote nangjok tha, lapen labangso asong aphan nangchomat tha, asap ne lang tha, ko-an chari thek ma thekthe ma kethor ma kedok ma asap ne lang tha. Lahelo neli chiningri abangke. Ante tangte sir, sorkar ke dambom vangbom ason ho ASDC, Congress, non BJP charipon ta. Pini arni Karbi Anglong along kangchirnai pote hemprek, hemprek henlo. Laso aputhak nanglitum non kevangji along chepahai pondet pote nanglitum pisi klem pangcheng pon. Lahelo neli ahin pen puji pu abangke non la hemprek pen Sixth Schedule aputhak nelitum manghu o mati. Sixth Schedule pangtang nangji pu hang kong hemprek hanghe. Laso alam abang kali. Hemprek ta kachohang nangji ke ha Delhi. Parliament along do kangni sar atum aphan pharo pho se MP atum aphan itum kapakroi nangji alam aso kali lang. Lasi Hemprek ke piri longlok tahai, penap longle tahai. Ma itum ningkan pho lone, ningkan kep lone, labang itum chipu thekthe non amat abang ke. Labang jota pudak thekthe. Ta penap longlok tahai, lapu thekthe. Setame neli ahin pen puji abang ke Hemprek longle esek, dak itum Diphu along, ehem atiku along keklem un ason keklem nangji mati. Voter list along konatso keche kebe aso amen ingthan nangji puke ha Delhi le kedam nangji kali mati. Dak council ahem arlo emethang amonit atum, Ronghang atum, Teron atum, latum si klem nangji. Pi apotlo klem kita kente. Hemprek ke lake pini ta hangpo, penap ta hangpo, hangverpo. Seta non abang ke ha Delhi along damde aphrang dak ehem atiku keklem un ason pi apotlo klemkledet ke. Lasi ningje mati ilitum ke. Hemprek hang nangji lang pule ningje kali ke. Lasi non rat dak kipu nangji abang ke dak Diphu rongsopi along ehem atiku along keklem un ason abang ke non amat klem pachun vek nangji, keche kebe aso amen ke voter list pen ke ingthan vek nangji pu anuttin nangli nahok aparty atum ta ningje tha to la abang ke. Isu isu apharman lo ke lake. APHLC asong aphan de poli lo mati lake. Kadokave apharman lo, itum si rengdok rengni pu lake. Lasi labang ke kadokave ta ningje ik tha laso alam abang. Neli ahin pen choningrilo. Lapen Hemprek aphuthak abang ke lahelo. Pini ta hangjokje, penap ta hangjokje. Lapen pini penap itum chesongse pulotangte mo isu isu akai ta hangjokje. Lasi mo isu isu akai ta hangjokje pulotangte non ding isi along masi tokdaklo, lake panchayat ke inglong ahavar tribal area ke lut kertang. Lahelo neli ahin pen puji ke. Te laso aphuthak prapjin pen chunpon masa. Nangli ning. Court along alam. Court along alam ke neli ahin pen chejokdun e, jok chejokdun e. Court along ta aron ateng pensi ingsaiji. Lapen pini lam thama dolo. Pini lam chethan dolo. Pulotangte penap ma chethan thupiji pu alam ave. Athema court along ke itum a-case kalidet mati. Pirthe a-case. Inut jongjong a-case pen kechenglok, rong isi angbong chetongte a-case pen chenglok, pirthe a-case ta dak si do-etlo. Lasi kangsai nangji dopik. Lasi isi apor apor pensi dak court along case doji. Lasi laso apor abang ke pini penap penap dik pu abang ke neli ahin pen kaningje aron ta ave, ningje ta ningje thekthe. Lake court aphansi chonghong nangkok, court aphan aman ta itum pi nangkok. Lahelo. Thank you, sir. Lamthe ke lake Hemprek aphuthak si ningjedunpo pu alam chak aphi ke avedet. Aphi ke lam chepalam abang ke, komatne amahang thek arni ke kacharhe lun lun lelo pu. Amahang kethek arni kacharhe lun lun nangji pu ta pupe jo ta pupe. Alangli ningje. Lasi BJP asong lapuson dopik, kangthok tang angthe kachejoi atum dopik. Lahelo. Lasi lake dobompo lake non parliament along ningjedunlang, son chesongji pu ta ningjebompo. Seta neli ahin pen puji ke rat ader aphan puji abang ke BJP asong along pen anpar ke Narendra Modi pen anpar ke jok ta avelo, alangli kevang ahut ta Hemprek apharman ke avedetlo. Lasi BJP pen Hemprek hanglang bon pu ning ite ke asapso ta chipi nanglo lake. Lake jutkoklo. Lahelo neli ahin pen puji pu abang. Sir, tangte social media along inut banghini atum, mat, APHLC atum ke re-election la. Oh, mo ta thanlo so alam. Athak atum abang velang bodi bo. Re-election alam chobaidet pu di. To, re-election pulotangte election do thumoi pin nangji pu alam lo ke mati di. Lasi kachobai ke komat chobai ke la non BJP asong si chobai he, kosonsi chobai ma non neli thanponpo. Re-election do thuvoi, election do thuvoi phin nangji. Election do thuvoi phin nangji pu kipudam athe abang lahelo. Non het jong kedamtang MAC election ke lake aron re election pu. Aron re election pu kipudam athe abang lahelo. Assam State Election Commission ke lake panchayat aso apok. Panchayat aso apok lo Assam State Election Commission ke. Anke panchayat aron along masi tokdaklo, panchayat aron ke lake Karbi Anglong, mate Sixth Schedule area, mate tribal area, mate inglong ahavar ke lake lutdam kertang pu ke lake ingdeng isi alongsi tokdaklo ke. Tangte Assam State Election Commission ke panchayat aso apok lo, anke panchayat ke inglong aso lut kertang pute kosonsi nanglut choklo Karbi Anglong along. Aron re lo ke di, aron re lo pute election aron re lo. Lasi aron re election ke netum ke kroi-un-e, lasi aron pen election dak dothu nangji pu kehang ke chong achokche ante lake. Lake ke rat leng sainon lake. Aron ateng pen election ape dothu nangji pusi APHLC asong ke kehang. Lasi non rat det karju nangji ke BJP asong atum non aron ateng pen election dothu nangji pu abang kroi ma kroikre. Chedondun ma chedondunde. Ningje hai ma hai ma. Lalo rat pen karju nangji pu abang ke. APHLC asong arpu ke lahelo. Kedamtang election aron pensi bi ma kali ma kalang ma rat aphan pachini-etlo. Lapen aron re si kebi lo pu ta klardaklo. Lapen laso alam ke ha High Court along ta a-case kedengdet athe abang ke o. Non la Inglong aso atum, APHLC asong atum kaningje alam ke ahok, lake chingsai meme alam lo pu apotsi court dengdetlo. Thang abe dengde court along ta case dengde mati. PIL dengthapthe. Lasi chingsai meme alam lo pu apotsi court along ta dengdetlo. Lasi laso kachingsai aphan ta apor ke nangji. Nelitum la APHLC pen ladak Phuloni constituency arlo Rensing Rongpi arong dak pathu aklam along pini labangso mass joining. Hello. Lapen ke Sixth Schedule awareness. Laso arni pacheropsi ladak amei pedolo. Labangso amei along BJP atum pini nangchepa-okdunlo. BJP pen nangchepa-okdun akorte lapen ingjirtum aphan aphrangsi neli akirup kangtung abang lahelo. Alanglitum BJP ke non mai ke ruling party lang. Alangtum ruling along dokoksi che-o pen APHLC along kevang. Labang ke manghumemelo. Lapen alanglitum aphan chorovek nangji. Kopima pulote alanglitum non labangso apor ahut ke kadokave ta kave saide. Waphis tame alangtum APHLC along kevang ke khei aphan lapen longri apharman. Alangtum labangso kamatha pen alangtum ladak pini nangchepa-oklo. Lasi APHLC atum akachesong lapen ke akemang abang ke alangtum nangchidun pamekalo pusi kadokave ta chinilo lapen ke alangtum nangchini pensi pini vanglo. Lasi APHLC nelitum akemang abang ke jasemet abang ke lahelo. Sixth Schedule abang ke pangtangvekpo. Athema Sixth Schedule kepangtangji aphan nelitum Guwahati court along case pisi labangso case ta nelitum hailo, order chevanlo. Ta non Karbi Anglong arat atum chinilo abang lahelo. Alanglitum ke national political party pinang apotsi labangso Sixth Schedule kepangtangji aphan alangtum klem ingtungte. Court order ke alanglitum si nelitum case sedang lo vantanlo. Alangtum hodai koklo je Sixth Schedule kepangtang mate council along rules lapen act semar non pusi alangtum order vanpitanlo. Ta keklemkle lake Karbi Anglong arat theklo alamlo. Lason thaksi nelitum la-an sose Sixth Schedule kepangtangji aphan lapen ke hemprek kepelongji aphan nelitum labangso akachesong abang nelitum sangponpedetpo. Lason thaksi dambompo. Lasi labangso akachesong along nelitum Karbi Anglong arat lapen Inglong aso arat ajakong nelitum nangvekji. Kopima pulote nelitum labangso kachesong along jongsi rat atum nangchetongdunde pu nelitum akemang lapen labangso kachesong abang nelitum plutdunji. Lasi non jasemet kachiningri abang lahelo Karbi Anglong arat aphan mate hala jitu Congress along kedobom a-Karbi lapen Inglong aso atum ke-ongdung atum kachini apotsi dak dokoklo. Lasi neli alangtum tame khei aphan lapen longri apharman matha pen nelitum APHLC along vang pen nangchesongdun apotsi alangtum aphan neli kachiningri pen chophalo. La-anchot ta kelang hala BJP along kedo ongdung a-Karbi atum ajahak atum ke hemso kachokimdun pen tangka kelongji dolang pu doretlo. Ajahak atum ke hala latrine ahem kachokimdun atangka longlelang pu pen apotsi alangtum hadak BJP along doretlo. Ta longdun-elo lake. La-anchot ta hala jitu ke-ongdung atum contractor alag alag kam ronglo. Lasi neli alanglitum aphan kachiningri kangtung abang lahelo. Nanglitum labangso a-bill kachonghong pen ke methang akhei aphan lapen methang longri aphan keklempipedet, Sixth Schedule kepangtangdedet, hemprek kehanghedet a-party along abang dori non pusi alangtum aphan chiningri ingtung. Lasi non alangtum tame jongsi vanglo pulote nelitum labangso kachesong along abang ke la-an sose ardi dopo lapen la-an sose ajakong ingtangponpo. Lapen non kevangjilang MP election nangtebok herlo, monhenglo, monheng April, May laso alomsi dopo. Lasi ahoklo APHLC atum chepindang nangkokpo. Jongsi APHLC jongsi nanghaihelang pulote Karbi Anglong ke virkokpo. A-Karbi arat ta virpo, lapen a-Karbi Anglong pen lake ingbochokpo. Kopima pulote non border kadokave ta theklong holo. Ihin ke ha Nagaon border ta nelitum hopta bak do, Nagaon border nelitum kedo tham. Haladak ke chojor lap asonsi planglo. Haladak Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue a-EM mate hadak akeng pak chibim de. Kopusi Karbi Anglong ma, kopusi Nagaon district ma, Golaghat district ma lahai chine. Lasi alanglitum methang alongri ta anta non kachepangbopo alang deng nangleroklo. Lasi Karbi Anglong arat atum nelitum labangso methang alongri kangbopeji aphan lapen methang akhei kevirvedetji aphan labangso kachesong along nangcherap nangchetongdunpo pu ning thelo lapen kadokave pen tame non kevangjilang MP election abang ke Karbi Anglong arat thurpak pen APHLC non kevangjilang MP election kechepahaidunji aphan lapen nangpahaidunpo pu ning the neli la alangtum aphan chiningrilo. Te tangte sir, BJP atum penang o lam nangkarbok do, APHLC to kitap kepon atum. Kitap ke lake, kitap ne ta non 1 2 3 kethek ta kitap langding masi 1 2 3 kethek ke. ABC ke porhi ta ne kitap dosin de ABC ke porhi thek chot ke. Kitap ABC akitap langle pin atum ke ABC porhi thekthelo. Lapen kitap la-ot-e pin atum ke amen chetok thekthelo. Lasi netum ke Karbi Anglong arat atum ke Sixth Schedule along ke itum Karbi lapen inglong aso arat ajakong ke Sixth Schedule alongsi dokoklo. Laso kitap alongsi. Lasi laso akitap ateng pen netum rat along pon pen thanthe jongje pute kepusi kechinipo rat atum dei. Lasi BJP atum ta ABC charlino. Lapen Sixth Schedule anlo te chinipo. Lahenlo. Angko isi alam sir, re-election aputhak prapjin pen chunpon ma? Re-election abang ke nelitum kopi apotsi case pinangkok ma. Election remdet amat netum re-election do nangji pule netum kipu kali. Dei, lapen laso election ke chokche pu netum kipu kali. Election aphrang, election kedoji alam avelang. Laso aphrangsi netum Guwahati High Court case pi. Lake Karbi Anglong arat nangchinilo. Lapen non kachari bom atum Karbi Anglong ta chini ke lake. Lasi labangso a-case abang ke non ke High Court alongsi pending lo. Non penang angbong ta sitame nelitum APHLC a-party atum ke kadokave ta nangchinilo, poisa ave. Itum High Court case kachedan reji, methang advocate aphan, netum la-an la-an tangka kachipiji, netum ajakong ave. Lasi rat atum ahirjume pensi kedamtang netum case chedan bomlo, lapen hai bomlo, lapen rat atum ajakong pensi netum non pherere pin pen netum chedan pon bomlo, hai pon bomlo. Si labangso a-re-election aputhak abang ke lake court case si haidet lake re-election ke dovekpo. Lapen to choklo. Dei, a-case atum haidetlo, verdict pidetlo, re-election do un-edetlo pusita. Labangso a-re-election abang ke pado un-edetlo, BJP atum, dei, government atum nangpado un-edetlo. Puvoiphit sita, labangso a-election jong, kano, labangso order jongsi netum court pen kehailo te lake bahari ajakong lake. Lapen bahari netum achong ason lake. Netum isi thetan ajakong ke lahelo. Kopima pute kevangjilang abang ke bang akhei atum election kethurji pu abang ke longlelo. Court pen ta lake nangthengtamlo ke ante. Lapen vote kejokji pu ta longlelo. Lapen court pen nangthengtamlo ke. Lahai kadokave order abang ke netum APHLC along chibihuplo. Ta non nelitum la kadokave keklem un-edet alamthe abang ke nelitum election haihelang. Karbi Anglong arat atum jongsi nelitum APHLC aphan nangjinso pulote nelitum lake court order case kehai asitin nelitum case kachedan kehai ateng nelitum ke kam klempo. Lahelo. Te pini bang kona bangphu bangphi si BJP atum nangchepo? Pini ladak kadokave aphai abang ke ne mo kevang derchet lasi hala president abang si chiniji, lasi konane dak a-president ho. Sita ongdung puke pupelo, sitame BJP atum pini labangso amei along nangchepo-ok unlo. Methang a-party pen che-o si nelitum APHLC along nangchetok unlo.